Lipitseng lwatiwa ngetsi Nkoko Ndlangamandla lapha eNelingo uyakhala kakhulu ngokuthi kukhona umuntu wathatha imali yakhe ngalokungekho emthethweni. Uthi le mali yakhe layithatha bekade inyenti kakhulu kulandzela kutsi bekakade afelwe imoto yakhe afuna kufaka wona radiator. Uthi lona wekunene wamyenga kokuthi yena ungcwebeshe ekufakeni bo-radiator, kodwa-ke indzaba yabo ize yaya khona kandaba zabantu lapho khona asethole imali lenganga-400 kuphela. Uthi evikini leliphele bamtshelile ukuthi mhla 16 kukhona imali latayitfola, kodwa kube namhla sola akayitholi. Ngamnika ke lo mbabe ke imali ke seyonke imali yathi 1850, ngoba wathi lo babe makaqala kuyilungisa yena sebamlobhe kakhulu abantu, ucela mina ngicala kuyilungisa, sengimnika imali. Wangibita 500, ngambhadala lo 500. Mangumnika lo 500, le mali ibo 200, ing 600 plus lo 800 nalo 450, imali seyonke seyithi 1850. Ngihlale lo baba phe ukuthi uyeta, uyeta, uyeta ngathi kusukela nga-2019 makayophela, athi uyeta lo baba, ngimgadze, ngimgadze kuthi nga-2020 ngihambe ngiye emaphoyiseni eMalkens. Bathi eMalkens angiye emaphoyiseni kaManzini. Ngiye emaphoyiseni kaManzini, bafe bathi emaphoyiseni kaManzini, yema-ke thina sayiteki indzaba yekuhambela timali tebantu, hamba kandaba zabantu. Ngiye kandaba zabantu ngiFebruary 2020. Mangiya kandaba zabantu, ngifike kandaba zabantu, bamfune lo babe bangamtholi, bese bayashayela lo nguyena anginika lo lapha eliyengo, lo lomunye wakamakhukhula, bamfune bamthole, basikhulumise ke nalo babe, angayiphiki lo babe le mali, ayivume, athi ucela kuyikhokha ngabo R500 ngenyanga. Kunga 2020 lapho ngaFebruary, bese ngaMarch sekuba nana iCovid. Ngime phela ngibeketele, ngibeketele, ngibeketele kuthi ngabo June ngiphindze ngibuyele kandaba zabantu. Mina ngiva phela ngoba sekucegisiwe ukuthi kanti lo babe so uthini nale mali yami lenga, ngoba imoto yami solo imile, iyangonakaleni. Uthi kuyacela ukuthi isimane sive simsite sasangenta njani nyalo ukuze athole le mali yakhe, ngoba uyafuna kuhamba ngale moto yakhe kulandzela ukuthi la asebentela khona kukhashane kunasekhaya. Ndzabeni Channel Emaswati, ngiJustice wakadlamna Gary Carlos, Sengwenyameni.